tan que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que te chikitan chikititan Maray na aldaw, Webes, medyo nagtataga uran-uran. chikitan chikititan Ang pagrespeto naman sa lambang miyembro kan familia, kasabay po dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon ha, amang Diyos dapat enot sa gabos. extano Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan. Webes, Saint Jude. Fetsa Gis kan Marso 2022. que tumbang que tepe tepe tam Tingog kan banwaan na po, minaimbitar, mag-iriba-iba man kita, sagkod alas 10:30 nin pagkaudto. bang que te Kasabay po nasamuyang paglaom na sana po, iyaon man kamo dyan, nagaantabay, mantang naghanda na kan pangudtuhan, ano po, tabi pinagsisibot-sibutan dyan sa kusina. genial así Kadagdagan mian sa indong kabasugan o kaya pag-preparar kan pangudtuhan. así Sasabayan mi iyan kan nagbubutuang informasyon sa tingog kan banwaan sa paagi kan istoryang pinagtutukar si nakakalap kan sa indong lingkod. Pati na po ang pagbutwa man kan informasyones dyan sa palibot. Katuang news team si Pading Jomar, Kompadreng Jimmy. te pegas porque es genial así First, Second, and Third District, siyempre tarabang-tabang sa Daraga, Albay District as in Legazpi area. Yaon man dyan si Ans Galero, Buda si Luens Barcena. extano ecstasy extano ecstasy Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Technical control an sa kuyang kompadre. Pading Nalday Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop yan. Maray na agatabi sa Indo dyan sa Dap-Dap ha, the home of Senyor Santo Cristo. Diyan po sa Jigs Baldo Welding Shop. Good morning, kumusta lamang ang pinag-welding dyan ha? The best man yan dyan mga yan steel windows, accordion doors, boss, spiral staircase, yung mga sidecar, sinasabi ko sa inyo. Diyan lang po kamo, pulido trabaho. Yan, napaghururunan pa ang presyo. Ang numero unong suki, Derek Edwin. Sige, Jigs Baldo Welding Shop is the name. Diyan po sa Dap-Dap. Good morning sa nag-arantabay man dyan sa Dap-Dap Tabe. Newsroom, ang talaga naman walang surrender. The ever-reliable news manager Mardela. chikitan chikititan tan tan Sa pag-abang po ka nagbuburuto ang istorya na dapat niya tong masabutan, maaraman, maintindihan, taigo po yan ng efekto sa tuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin komunidad maging nasyon. ecstasy The man with an eagle eye talaga naman. ecstasy Walang kapares. News Manager Mardela is the name. Production, we have Angel Mustasa. tan que tumbang que tepe tepe tam pam Siyempre, dyan po sa IT, chikititan tan tan sinda po ang minapalusot kan sa muyang broadcast sa internet. Minabuga sa inman na parte po kan kinaban sa Ukraine. Abot na abot kita dyan. te gustará porque es Gwa kamong bistado duman sa Ukraine na kababayan niya to. así Paki-informar, mag-DCGB News Online. así Imaging sa Rusya. Kaya lang sa Rusya, padingnal, pinutol na baga yung Facebook buda Twitter. Yan, pinutol na ni Primong Yudi Putin. No, manday nabot kayo ni Primo mananggada. Pinutol na pa di tanganing day mahiling kan mga taga-Rusya sunangyayari sa Syria. tiene pegas porque es Mar Joseph man na me gusta Yudi Putin talaga. a mí así me gusta a mí así me gusta a mí
si Tricia, buda si Richard. Stano. Yaon dyan sa IT, DZGB News Online, buda sa YouTube. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Yan. Sige tabi, good morning. Pwede ka mo mag-text tabi, paramdam. Madam Merly Caceres, good morning tabi ha. Diyan sa indo sa Pitano. Yan, kumusta po ka mo dyan? Si Compadreng Noel nag-text man, marhay na aga. Kumusta lamang pa de? Long time no see. Wara man kasiributan sa kusina. Tawara ng pambakal. Mamati na lang kami sa imo. At least basog lamang sa utak. Maski bako na sa tulak. At least basog. Yogon mo. Compadreng Noel, thank you so much for the trust and loyalty sa manlain-lain pong programa digdi sa DCGB. Mabuhay ka mo. So, familia nindo tabi, Compadreng Noel, ha? Yan. Regard sa bilog na familia. Ika pamawaranin pambakal. Inasabi ko sa iyo, Compadreng Noel. Mawaran na sanaan Bangko Sentral. Ika, yaon dyan an burabud kan biyaya. Ano ba ding Noel? Sige. Good morning sa indo dyan. Uy, maray na aga man palantabe sa gabos na nag-arantabay man dyan sa Catanduanes sa tuyang lupang tinubuan. Maray na aga. Kumusta dyan daw sa kuyang mother, si Mama Unding sa Virac, sa Eastern Cavinitan, sa Marawi Street. Yan, maray na aga tabi, Mama. Yan man sa Karamuran. Kumusta ka mo dyan, ha? Sa Karamuran, si Kising na Tuyor. Kising, kumusta, ha? Buda si Maymina Miraran. Si Cho Belen. Si Cha Karay. Cha Aning. Si Cho Leo. Yan. So, sa kuya man na pinsan dyan, si Avelina, si Vilain. Buda si Kuya Joven. Sige. Maray na aga tabi sa inyo. Sige. Bueno, diduro-diretso nga nakita kan bulos nin mga istorya yan sa palibot. Morning, good Sir Pio. May low pressure po ba? Sain po naghali ang low pressure. So, manungod ini sa panahon tabi na kamugtakan ta, digdi sa palibot. Goman po ning kunyan, dahil manin problema sa kamugtakan po kang panahon. Dahil lang tabi nin masyadong problema and dahil siya na magparahandal. Pero mas magayon tabi na kita po nagiging curious and nakakapag-preparar. Ha? Sige. Bueno, di abante na muna kita. Good morning, Sir Ato Lim, dyan sa Tapgas. Petron, Tapgas, Gasul. Yan sa Daraga. Mabuhay tabi ka mo. Salamat sa padagos man na pagditiwala asin pag-aantabay. Idiretso ta ang bulos kan mga istorya. Kumpadreng Jomar, good morning. Please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Palapin ni Pading Pio, duman sa misteryosong pagkagadaan ni punong barangay Leonardo Narding B sa San Jose Malilipot. Na kuana sa payukan biktima sa foreign object. Yan. Saro Pading Pio na metal object. Okay. Nangunyan, ipigpapairarom sa ballistic test para maaraman kung anong klase ito. Nagluluwas pa de sa impormasyon na nakuha kang DCGB News na maging su doktor dai makasabi kung bala ito nin kung anong kalibring badil. Oho. Tayo ba man ang purma? May nagdududa na lugod na baka ngaya bala ka na airgun. Balakan airgun yung parang pellet, duda man lang yan. Okay. Kakaipuan niya na ballistic tabi pa rin Pio.
ta mismong so nakahiling kan object, day ma-identify ta ang pagbala bagang so islag mismo kan badil, anti naman baga ispayo malumoy man lang yan, purma pa yan, Okay. mapupurma pa subala. Dai na sa purma, kaya malamang na baka ngayon bako yan na bala talaga o islag kan so mga dipulburang badil. Mhm. Kaya ipigpapabalistik sa mga oras na ini para aramon kung anong klase talaga ito. Napapatos nin misteryo ano ang pagkakagadaan o halimbawa panggagadan sa kapitan ano. Oo. Oho, sige. Yan baga pa di sa mga arog ka na insidente. Dako naman akong nahiling na kinuang islag sa lawas kan tao. Roger, Purma talagang islag kan bala. bilog na bilog pa so slag. Mhm. Oo, ang tinamaan baga lawas. Bako man nagtama iyan sa langsang na nawawagas o narurunot. Kopya. Ito, dahil manapupurmang bala. Pero dahil nadideterminaran kan doktor kung ano yan na pero one thing for sure is metal. Oo. Okay. So, gusto ko sabihin pa rin, Pio, sa kung hilingon mo, dahil mo ma-identify kung bala ito. Kopya. Kaya kay Puan, ibalistik para aramon talaga kung ano ito. Okay, ano da ang kolor dahil lamang na mensionar kung anong kolor iyan? Dahil na pa rin, Pio, pa. sinabi, Mhm. pero Batauro alawig pa lang din abutan na 5 aldaw bago matapos ang ballistic exam. Okay. Bago makuha ang resulta. Pero nakaulay niya tungon yan si Police Captain Michael Fortunado at Police kan Malilipot na kinumpirma man sa tuya na nasa pagbabalistik na sida kay itong foreign metal object Okay. na nakuha na day ma-identify kung bala o bako. Okay. And sa iyang sinabi na nagpo-progreso naman ang sa indang investigasyon asin kung ma-identify talaga kung ano ito, dumanin day kukuronektar so mga nakukuha man nidang informasyon sa pinagigibong investigasyon Oho. sa pagkagadan kay ni Punong Barangay Narding Bisakan, San Jose Malilipot. Oho. Pagigirumduman pa rin, Pio, na nagkapirangal daw na kan makuha na sa naining nakabulagta sa communal garden kan San Jose si Punong Barangay Bisa na hung na kan mga kapamilya inatake sa puso, dinara sa ospital, alagad kinaagahan pag x-ray kan payo, may nahiling na foreign object asin kasuod mang aga iyon na itong so dahil na kinayanan ni Punong Barangay Bisa ang sitwasyon pinawian na siya nin buhay. Ang investigasyon nagpapadagos, nangangako man si Police Captain Fortunado na sa indang kukutkot ang gabos na mga informasyon tangani na resolveran ang kasong ini. By the way, kumpadreng Jomar, so pag autopsiya, ano nalawos? Iyo pa din, kaya nga nakuha itong so ano ini, nakuha na so foreign bala. object. Okay. Nakuha na. May na estabilisar na siyempre point of entry kay itong foreign object ade. Igwa pa din, igwa. O sa ina portion daw kan payo. Digdi sa may luong pa din. Sa may luong ay so, alangan naman na self-inflicted wound dito kung sa may luong bako. Oo. Iba dakol na pwedeng posibilidades tibaad kung so airgun o yan na di pellet baga ano sus Pwede man na yan. Talaga grabe ang misteryo. So mata-challenge digdi ang forensic investigation department as in personnel kan police. Ang airgun bagan balakaan pa di so pellet na tingga na pag tuminawa nawawagas, narurunot. Pero iyang bilog pa. Actually, narunot. Narunot. Iyan. So may mga indicators na posibleng pellet iyan hali sa airgun. Over. Sa iyan ang duda pero dahil man bako officially dahil yan pigbabanggit kan mga nakaulay niya itong autoridad. Opo. Pero duda-duda lang ninda yan. Nakabase na dahil yan sa ano ini? Sa forensic, sa ballistic. Iyo, so para aramon talaga ito kung ano ito. Oho, pero dahil man yan pig-roll out, dahil man yan pig-acceptar pa.
Roger on that. O, di matcha-challenge ang forensic investigators dyan sa malilipot ka iyan. Oo. Okay. Considering pa de, na day kinadangog na putok, kan oras na ito kan mangyari. O saro pa yan na kuan na anggulo, and itong nakuhaanan kan biktima, compadre, distansyado sa mga harong ano, ta sabi mo ba nasa kabasan ito, over? Harani man lang, dahil man masyado rin pa dito, communal garden. So, project bagay ni kan barangay na garden. Yan, di gustong sabihin, yaon sa komunidad sana. Yaon lang po. Okay. Yaon lang pa de. O pero dahil nadangog na putok. Dahil kinadangog na putok sa lugar na ito. Hararom ang misteryo ade. Tiba di silencer so iskopita. Mario. Pwede man. Actually, ang iskopita baga, very minimal man sa sound ka na iluwas. Garisa na minapitik ano. Minakupsit lang. Oho. Dari kupsit compared sa baril talaga. Taputok. Oho. Madali ma-identify. Yan. Okay. Sige. So, Pero taman pa dahil challenge siya digdi sa mga investigador kan malilipot. Oho. Pero sabi man ninda, may mga nakukuha na tipo na sila kan informasyon, and oras na lumawas na ito kung ano talaga ito na nakuha duman sa payo. iyo. Kung balaki anong badil, kung balaki iskopita o kung ano pa man, Yes. may kukonektar ni Dagabo. So nakuha na nila mga initial na informasyon. Plus, dai pang nagalataw, sundo ngo niyan, compadre, na motibo. Oo. Ayan ang ano. Abak sa investigasyon, ni ko na. We don't know. Taday man nag-disclose pa kang investigasyon ng Oo. polis. Sige, sige. Ah. Mhm. Ay pa rin ang follow-up kan pagkagadan. Digdi kay punong barangay Leonardo Narding Bisa kan San Jose Malilipot Albay. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, compadre Jomar, sa follow-up report manungod sa krimen na yan. Hararom pading naldano, dyan matitesting kung gurano ka abilidad ang forensic investigators niya to. Dyan sa malilipot ina misteryosong pagkakaganaan ni Kapitan Bisa kan malilipot San Jose malilipot. You can just imagine daing nadangog na putok, daing testigos, all circumstantial evidences ang kaput. Ngunyan may nako ang foreign object, metal sa payo, and igwan ang naistabilisar na point of entry, dahil pa madeterminaran kung itong metal paala o kung ano. So, ang saro sa pinagkukonsiderar, although dahil man inipig-acceptar pa, buda dahil man pig-roll out, tibaad pellet. Yan. Ikadua, dahil ipakitang nakukuang istorya, hali sa otoridad, what would be the possible motive? And kung igwan ng motive, pwede nang magturo kung si sa ito tagibo. Sa bagay, inibagatabi, Kapitan del Barangay. Dahil ta marurule out, na igwa dyan ni Perming may disgusto. Taan, Kapitan, baga pading nako. Sa gabos na gulping stress, pag kapitan ka, gabos dyan sa barangay. Daing ka kontintuhan. Yan, so, subay-bayan tayo ni Managada, magayo na, garo kita naghiling baga series ka ito sa man iba-ibang telebisyones na hiling nindo NCIS. Yan. Buda iba pa nagkarilingawan ko sa mga telebisyones ka ito na paminsan napapangangana sa na ako pa di sa pigigibong investigasyon asin abilidad kan investigadores sa ibang nasyon as compared digdi sa Pilipinas. Igwa ako kay itong nahiling compadre na naresolbiran ang kaso por dahil sa nasa gira kan gumakan auto padignal daing testigos, daing nadangog manaputok, secluded area, malinig so crime scene, solamente may tama
Bala so ay day bako nga ni parang blunt object binadulan man sa payagay ito pa de. Yan. Ngunyan naresolberan ito pa di kan otoridades somewhere else diyan sa North Dakota gayud ito. Kung taman pagre-recall ko because this several years ago ko na nahiling sa TV. Although igwa na ning diit na cinematic effect ito pero so process mabilib ka pa di. Kayang ihugot kan forensic investigator sa ibang nasyon ang vital informations ala dyan sa crime scene which will pinpoint kung sisayan may tagibukan krimen. O inda ko digdi sa to kung kaya ayan kan pulisya pero ako I do fairly believe kaya yan kan mga investigadores niya to. Igwa po ni kapabilidad intelektual an sa tuyang mga investigadores. Dahil lang mawaaran nin buot, ha? Yang kailan paminsan paano pa di, ini segue na sana sa temas niya to. Diyan baga supiga sabi na an pag hiling niya to kan performance kan police, bako sana itong so salado kan crime prevention. Taarog kay ni Padingnald, may nangyaring krimen. Ta simpre may mangyaring krimen, although day tamang pinagahagad, ta bako gabos na kantukan sa tuyang sosyudad, mababantayan kan pulis. Tadiit an pulis. Nyan, may nangyaring krimen, kaya may lulusot at may lulusot na krimen. Taday mo mababantayan ang kada saro. Dahil kita nin ratio na 1:1 na pulis. Gustong sabihin sa rong syudadano, sa rong pulis ang kataning mo puprotehiran ang sa imong buhay asin propriedad. Dai po, ang ratio niyan kang pulis is to 1:1 kumpirang ribo. Kaya, there is the great possibility na mabutwaan krimen sa inman na lugar kung igwang oportunidad. Pangbabadil, pananaksak, panghabas, snatching, rape, gabos asin iba pa. It is a given fact. Dahil kita magpara-focus dumaning masyado sa although bakbak kung dahil kung di ma-focus man kita sa prevention. Diyan dapat prevention as much as possible prevention. Pero dahil dapat duman magtapos sana. Makonektar na kita yun ay supiga sabi ta ang performance mahihiling ta right after and the succeeding hours, the succeeding days, the succeeding weeks kung paano ang pagresolver kan otoridad sa nangyaring krimen. Iyon na po inang punto ta. Diyan maluwas ang abilidad. Takon sa tuyang kapulisan tabi, igwaning matinding kapabilidad na pag may nagbutwang krimen, ay na magparabasol. Paano ngaya ni solo ngaya, paano ngaya nagdi-display nin alahas, paano ngaya bukas suharong, paano ngaya daining kandado, paano ngaya daing nawalat sarong. Enough of it. Pag tutukan ta na, supag-resolver kan krimen. Arog ka ini dyan sa malilipot. Yan, subaybayan tapuan. Pero ako ay do fairly believe kayang-kaya po yan. So, kung magkaigwa dyan ng major breakthrough sa investigasyon, mahiling ta kung gurano man tabi ang kakaskas, kumbaga, o ka-asertado ang investigasyon kaan pulis to solve ang nasabi ng misteryosong pagkakagadan dyan kay Kapitan Mesa o Bisa ba yung kan San Jose, Malilipot, Albay. Oras Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasin. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bilis!
Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Mga ka-LCC, watch out for the grand opening of LCC Express Mart in Tagas Daraga on March 11. Great savings of up to 60% and fantastic buy one free one deals are up for grab just for you. LCC Express Mart Tagas opens March 11. So, kita-kits mga ka-LCC! It's Big March Madness at LCC Supermarket on March 10 to 16. Shop your best picks and enjoy fantastic offers like buy 350 worth of Bounty Whole Chicken, free Datu Puti Soy Sauce 350 ml. Save 17.40 pesos. Buy 3 take 1 CDO Carne Norte 150 grams for only 78.75 pesos. Save 26.25 pesos. Buy today's mixed fruit 836 grams, free today's mixed fruit 439 grams for only 80.60 pesos. Save 59.50 pesos. Buy 2 Cream Silk Hair Fall Defense Green 350 ml for only 373.80 pesos. Save 106.20 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 680 grams. Free 2 Downy Sunrise Fresh Tripid 69 ml for only 105 pesos. Save 26.50 pesos and many more. Come and shop to the newly opened LCC Express Mart Tagas Daraga. Opens from 7 a.m. to 8 p.m. daily. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for Big March Madness on March 10 to 16. Please like and follow LCC Express Mart official Facebook and Instagram page for more promo updates. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Nadapula niya, natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes,
si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman. Sa pusong misya #1. Basta lagman, tulos minatabang. Si Vice Gov Grace Lagman. Tataglagman, tataglagman, tataglagman. Si Vice Gov Grace Lagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office; Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda kita, tinda kita, tinda kadamay ta, tinda kadamay ta. Mga problema sa inyong rinisulba. Tinda na, aprobado ta. Sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya. Ganito pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pumanito. Laumong nindo, maray ang serbisyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magkidra
Mama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang nagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political reverse paid for by Ako Bicol Party List. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan.
Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadong, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatutin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi, may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago pa Jack. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ng hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat kumpadreng Nald. Buwalta na kita sa programa. Happy birthday Tabe sa tuyang engkargado kan Provincial Health Office si Doc Stella Senit. Yan, nag-greet an sa tuyang mga listeners diyan sa DCGB News Online si Tengna Broqueza. Sabi ni Tengna Broqueza pag-greet niya pabati po sa padaba ming Provincial Health Officer. Happy birthday sa iya ngunyan. Wish namin sa iya po good health and God bless po. Yan. Happy birthday Tabi, Dr. Stella Senit. Yan, sabi ni Madam Jocelyn Broquesa. Yan, good morning dyan sa tropa kan Provincial Health Office Albay. Diyan sa naghahihiriling sa binugsakan ginubatan si Ramil Cornelio Onggoda. Good morning. Sabi man ni Vas Wallet ini shout out po sa family diyan sa Rapu-Rapu Albay watching from San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Sige, yan ang sa tuyang mga listeners dyan, viewers sa DCGB News Online. Yan. Ngunyan po, sa taod-taod na hapon Tabi,
yung grupo man ni Adriana Salceda, igwa po nin dire-diretsong barangayan, serbisyong barangayan. Diyan sa Pulangi. Aram din do, the concept is inibagang paghatod kan serbisyo sa tuyang mga kahimanwaman diyan sa Pulangi in these times of dire needs. Nag-organisar si Cap Adrian bilang kapitan, representante kan kapitanes del barangay, na iisihan niya ang pangangaipukan nasa barangay. Kaya nag-organisar massive na pagtaonin serbisyo sa mga barangay. Pigi-schedule po yan, pigapon na barangayan. Bakulang po ini basta-basta sumapasyar dyan, mataonin ayuda kung ano pa man, including different services, medical, dental, psychosocial, pagtaonin sumababaro-baro, maski anong napapatos lamang bagatabi, pagpaupaw, livelihood opportunities. Ayun lain yan, pinag-schedulean man iba-ibang barangay po dyan sa Pulangi. Sana ang ibang lugar o kaya ang ibang ilihidos opisyalis arugon man ini. Tabi. Grabe ang nagpasalamat. You can just imagine sa panahon na ini, aram yan narakapitan Kap Nonoy na Adrian Salceda na igwanin pangangaipoan man iba-ibang sektores kan barangay. Kaya lang ang iba dyan talagang puro dahil sa satuya para reho kitang tios dain ng medyos na makapasiring sa munisipyo. Dainin paagi, dainin kakayanan na makapasiring sa iba-ibang ahensyas di gobyerno, sa dentista kan munisipyo, sa doktor kan munisipyo, sa agrikultura kung anong tatabang sa DSW, di kaya ibinaba po, ipigbababa na Kap Nonoy iyan na ahensyas di gobyerno na iyon na po ang minapasiring dyan sa barangay. It is a laudable effort tabi na sana ma-replicate ini kan ibang lugares pa Kaya sige po ay na to su schedule ngunyan dyan na hapon yan sa Pulangi, igwanin nakatalaan pang kuan yan na pasyaran ang grupo ni Kap Nonoy na Salceda. Hilingon ta kung mahugot akong hararumo na ito yata so schedule ngunyan akan grupo ni Kap Nonoy dyan sa Pulangi. Day po yan pipugtasan kanakaaging aldaw duman sa may gamot kan Pulangi Albay. And sa iba pang lugares na iarabot ninda. Sa Obaliw, tapos na po yan. Diyan sa Obaliw. Diyan sa Pulangi. And then sa iba pang lugares na nagka-erinot na tabi na naserbihan. Basta, dai po nindo yan pag lingawan. Mag-isi-isi lang sa mga schedule tabi ta duro-diretsoan. Dai po yang pupuknatan kana grupo ni Kap Nonoy Adrian Salceda yan sa Pulangi with the aim in mind na nagigiyaan sinda is to give services to those in need direkta na mismo sa komunidad yan sa Pulangi man iba-ibang barangay sa nasabing lugar. Andali tapig hugot ko lang, may naghapot kaya sa tuya kung sa insu schedule hararumo na kay ito kadakol lang burutwa na informasyones kung sa insu schedule ngunyan fet sa GIS. Ay sunwebe sunakanto. Basta igwa po iyan tabi. Igwanin schedule po pag taga-aram-aram mo na lang po nito dyan sa Pulangi Maray na aga dyan sa kay Migong King Reginaldo
sa imong Bunker Hill, yugon mo. Back to Bunker Hill, nakamonitor si Migong King Reginaldo. Maray na aga tabi amigo King. Regard sa familia and God bless Migong King. Salamat for being a loyal friend and listener, supporter kan DCGB Sige, mabuelta ang programa. Taigo mo na kita nin mga hanap buhay. News break. Pakalis kayo ni mag-iribay bagiraray kita. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manamod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasin kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ning Ugto. Ihahatod sa Indo sa Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ligaspi, Anyas! Padagos ng buhay ng syudad kan Ligaspi.
Tunay na lider na may pagkamuot at ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa buong syudad. Sa dati sa nakita Geraldine Rosal, siya mapadagos kang pag-uswag kang sa buong syudad. Lokal na turismo mapadagos ang progreso, tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni Acting Presidential Spokesman na Martin Andanara na padagos na naghahanap nin solusyon ang gobyerno para matauan nin tabang ang mga sektor na apektado kan daing patod na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sa iyang sinabi ng kaiba sa mga pig-aadalan kan administrasyon ang pagtaonin ayuda sa mga tsuper asin pagtaonin suporta sa mga paratanom. Siniguro man ni Andanar na handa ang gobyerno na tabangan ang mga Pinoy na naiipit sa nangyayaring gyera entry kan Russia asin Ukraine. Yan ang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy, Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Tito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibo kan mabuot na kongresista.
Hongzhou. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador. Kalasin ang mga iligal na kontador. I-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawali ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare.
Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaZinc. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal, at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Oda, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. dadakol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby, ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Just si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nald. Happy birthday man palantabi kay Oyo Boy Loria. Diyan sa Macapa Corporation. Happy birthday tabi, Oyo Boy. Best regards sa imo, sa indong familia, siyempre kay Don Caloy Loria. Yan ang chairman emeritus yugon mo kan Macapa Corporation. Yan. Siyempre, Tio Henry, Budatya Tit, kumusta ka mo dyan sa Indo, lalo na kay Sir Edsel na Guerrero. Kumusta lamang tabi, Sir Edsel? Si Tio Henry, kumusta man, Buda si Tit? Birthday bagang niya ni Oyo Boy. Oyo Boy, happy birthday tabi sa imo, And good morning dyan sa tropa man sa Macapa Corporation. ...19 lapuas na ang alas 10. Tingog Ganbanwaan na sa linya si Ans. Good morning, Ans. Go ahead, man.
Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta na uugma at sinagpapasalamat mo niyan. Ang Legazpi City Health Office sa pamamayon ni Dr. Fulbert Heliego na dakol man giraray ng mga Legazpenyo ang nagpahiling ng interes mo niya na aldaw sa ikapat na kabtangkan bayanihan bakunahan o ining pig-apod na National Vaccination Day. Iyan pahayag ka nasambitan ng opisina matapos na mahiling na dakol man giraray ang nagpasiring sa exhibit building kan Legazpi City Convention Center o LC3 kung saan padagos mo niya na pigigibo ang pagbabakuna ng first, second sa good booster doses sa mga may edad na dosis sa good 17 sa good man na ang mga PWD and senior citizen mantang igwamanin para sa first dose kan mga 5 sa good 11 anyos na mga kaakian. Mientras na naglalauman ang City Health Office na sa iba pang ipagtalaan nindang vaccination venue magayon man ang turnout mantang sinda nakatalaan na magpaluwas nin datos kung pira ang total na mababakunahan in kaso man na matapos na ang programa. Asigurasyon kan sa indang opisina sa kod na igwapa nin nag-aabot na supply na bakuna kontra sa COVID-19 padagos man sinda na makondusir nin pagbabakuna para sa mga Legazpenyo. Okay, sige. And tabi sa PUI informasyon ang Galero, DCGB. Salamat an sa dagdag man na informasyon. Idiretso niya to ang programa, mantang ka mo siguro dyan, nagnanamit na kan tinimplang pangudtuhan. Yaon man na darang bareta ni Luens. Luens, go ahead, good morning. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabus na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, farm to market roads, flood control project, barangay covered courts as in tourism infrastructure. Ang plano kan Ako Bicol Party List na padagos na i-implementar sa manlain-lain na parte kan Kabicolan. Ngunyan asin sa mga masunod pang aldaw. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News ni Ako Bicol Party List Second Nominee Attorney Jill Bungalon na ini ang mga plano na ipagpapadagos sa mga masunod pang taon dahil tayo ini ang mga nahiling na mga primerong kaipuhanan na i-implementar sa paagi kan programang infrastruktura kan gobyerno na papakinabangan kan mga tao. Sigun kay Bungalon, sa farm to market roads, napapakaskas ang pag-angkat kan mga produkto pasiring sa merkado publiko, kaso mga dating kaipuhanan pa nin guyod-guyod o kariton para sa na maitransport ang mga produkto ali sa mga tinanuman ng mga arayong latian, maidi-deliver asin magiging makaskas nga ni mapakusog ang dalagan kan komersyo. At flood control project naman, sigun sa abogado sa ruman sa kaipuhanan, takadaklan sa mga naka-star o barangay, harani sa mga pwedeng malubog nin baha, arog kan mga arani sa salog asin sa kadagatan. Ang community covered courts o barangay covered courts in demand man daw sigun kay Bungalon sa mga barangay na pinagre-request kan man lain-lain na opisyales sa inda na padagos naman daw na pinag-iimplementar kan Ako Bicol sa man lain-lain na lugar sa Kabicolan asin ang tourism infrastructure, arog kan People's Park sa Legazpi Boulevard asin mismong Legazpi Boulevard na ininguwa na malaganan in pondo na Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. asin Congressman Saldico. Inipaagi nga ni na mapakusog ang ekonomiya sa paagi kan pag-attract sa mga turista nin mga panibagong pasyaran. Kaya sigun kay Bungalon, ini ang dapat na asahan kan mga Bicolano, apisar na dyan sa mga programa nin patubig, tabang sa edukasyon, tabang sa salud, asin iba pang serbisyo na ipapagpapadagos, asin mga malaylay na lehislasyon na kaipuhanan ipasar na ipapakinabang kan mga Bicolano, asin lambang Pilipino. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali digdi sa luwas. Ako po si Luens Bursi Barcena. Salamat Luens sa istorya. Ale dyan sa luwas, may ipapadangog ako sa Indo taod-taod hat. May mga report mo na kita dyan sa palibot. Isihon pa ang bulos kan informasyon, kumpadring Al. Good morning! Morning, pade. Verifying paman garay ang pakan PNP digdi sa Sipak 4 sa Kaisan pade sabing putukan dyan sa may area kan Pariis. Pero initialmente dahil konkretong informasyon kung talagang sakop panagad kang Pariis at nagkaikuang putukan kaya pade pigot ko na posibleng sa mga boundary kan mga barangay dyan sa Pariis parting Daraga
and diri sa may Maria area aros rurugtungan ng mga lugar na yan bali Malnoy kaya dahil konkreto actually informasyon sagod sa kunya napigat na kayan taman sa nadukan na PNP degree sa CPAC 4 kan taisa so bata makusugon pati ko yan an oran Yes. kaya gabos sa dipisilan man sa pag follow up ka na informasyon na niya pero sagod sa momento ni David pati nadukan na CPAC 4 negative info pasinda ayaw pa sa tropa nag-verify pa naman sa mismong area sa bulod na parte kung saan man yan sabi nagkasakop kaya na putok na subago sabi pa rin. Roger. Kasi yan na mga dagdag pang follow-up digdi sa ordinary kan Legazpi, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre Ngal sa istorya. Ayan, nako, inabot na naman kita ka sa tuyang parametras na pagsurusiriblagan digdi po sa programang Tingog Kan Banwaan. Sa pangarang kambilog na Fuwersa, happy birthday giraray kay Oyo Boy Loria dyan sa Macapa Corporation. Happy birthday Oyo Boy, ha? And siyempre kay Doc Stella Senit kan PHO Albay. Salamat po kan sa inyo paghinanyog, amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod